Nika wonten ira. Oh, titiang. Yang sampun rauh malih niki ring ajeng Ratu. Titiang, titiang Ratu Dwagung Lingsir. Oh, kita bibi katekeng kota kita Ratu. Ayo, titiang. Angkat ngapa? Amolih jaya maring ragan nanggana, apa tapuan? Waruh ring sira niki wau. Ainggih Ratu Dwagung Lingsir. Sadia pajalan titiang Ratu. Kacunduk titiang sareng I Madri. Dados paksi titiang Ratu, kacotok titiang matane Madri to, jak mati titiang. Mati ya. Oh, mandal pusira iki tuwanta ri kawisayan. Mangkin sapunapi kayun Ratu? Ya. Mapan ri sepuh pecah. Iya ikang Patih Madri. Iya, pas mati, jangan andal Patih Madri, jangan aja berdiri. Watarka ri sira iki, mami. Anu pangwales niang yata waspada. Nggih, sane mangkin niki jaga yatna. Ya. Ya. Kita makarwa. Titiang Ratu. Amat pada kabeh bala sisian sira mami. Hidup pada. Kamangkana wiwi. Raine macantosan nangane Ratu Jepun. Yang mau kecil siapa pasami ya, Ratu? Yo. Pesuang, pesuang, iba nyai neluh. Linggah-linggahan ngalih tongosnya, Luh. Ah, linggah-linggah ngoyong, linggah nang ngoyong, Nyai. Bete-bete, linggah bete-bete. Nah, pang keto suba, pang keto suba, Nyai, Luh. Nah, né jani, patut naké Nyai bareng-bareng ring Ida Hyang Betari, lautang. Ratu. Titiang ngojah atur sisia makasami, napi sané mawinan? Iratu ngesengin titiang matatangkil ring ajeng, durus kalih titiang pawecana. Oh! Apa tobat? Sigra mami. Mangkat. Upadak maring Hyang Dalem. Telinipun pawecana, Ratu. Sapunapi yuni Ratu? Sané mangkin jagi lunga kija, nika dedurusang. Ing ulun tanah wene. Amin jesti maring Hyang Paduka Betari. Nah, ané jani iring pesan Ida Hyang Betari lakar nunas panugrahan temu kakayangan dalem. Matur ané jani ngiring Ida Betari. Lautang. Nah, pang keto té suba, Nyai ajak makejang, durus mamargi ya, Ratu. Ya. Rasama mangkat mangkin. Ujung maring Kahyangan Dalem. Nah, bangun, bangun. Oh, tangi, tangi. Bangun, bangun, Nyai. Margi Ratu, Sang Hyang Sisiané ngiring. Nah, iring, iring Ida Hyang Betari, maka, ngalengan. Nah, mabagi jani ngoyong, Nyai, mabagi jani Nyai ngoyong. Nah, gitu. Ya. Nah, ligah ngoyong. Nah, negak ané jani, jalan nunas panugrahan dari Ida Hyang Betari. Gegakan luir kunang kawéang nyanan tu. Ayo, dah kita lidya maring sesaman tu pada kami. Nah, ané jani tunggalan pesan yén bayu sabda idap nyainé, jalan bareng-bareng nunas panugrahan ngiring malinggih Ratu. Iya, mami ngastawa. Nah, inggih durus ngastawa, sisiané sabda. Bibi. Tiang. Ring di pedarpanan sira, Bibi? Iya, lo. Sarana pedarpanan Ida Anaké Lingsir, ké Besi Agung makejang. Nggih. Wah, dadap kena. Aduh, nggih. Atur keling titiang madyaning pamedek makasami, santukan Ida Betari jaga napak pertiwi, mangda prasida malinggih makasami. Mangda prasida malinggih makasami, santukan Ida Betari jaga napak pertiwi. Wah, kula. Tunas titiang, pin banget niki, mangda malinggih santukan Ida Betari jaga napak pertiwi. Betari Durga, Ratu. Sinampura ping banget pisan titiang walunata. Purun kadir semoga yogan Ratu sané mangkin. Durus medal Ratu, Betari Durga. Seha kena wara nugraha. Ri tekap sira batik dengan nika Paduka Betari. Oh, sedek kakuan ngatur puja. Angrangsuk anglaraken semadi. Amepet punang bayu pramana arep anggo majilaken kawisésan. Kagiat dadia anu karenggo. Angajap-ngajap sira Hyang Betari Dalem. Tumedun. Tumedun harep kuyan mijiling sami. Mratiaksa akena laraning wong anglauk. Angajap-ngajap sira Hyang Betari Dalem. Saksana. Inggih Ratu Déwa Titiang. Kedongan Ratu Titiang Tangkil titiang nunas Atian gumetar ikanang pretiwi tali. Yah, nyén né ada jadma né bani mai nangkil di jang manira ané jani. Mogayogan manirané. Sira wateking rencang-rencang ku prasama. Wara wateking tetemit liat. Anesti, aneluh, anerang jalu. Merangka. Merangka, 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 pokita prasama. Peparek lawan sira Hyang Ibunda. Nah, para rencang, buta putih ajak makejang. Mai, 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 mai. Iring-iring ada jani manira. Ayat teduh. Merangka, merangka, merangka. Merangka mijil anu karngu angajap-ngajap sira Hyang Betari. Siapa jati begitu? Yén saja bani ané jani nangkil di jang manira. Matur, matur, melang ané jani. Turut aratu. Pasang tabik. Sigra ulun natadan oleh. Walu nating gira. Amrih Paduka Betari. Tumedun maring jagat pada. Titiang, titiang Ratu, walu nata sané purun, sané mangkin nangkil ring jang Ratu. Walu nata kelekan. Nah, cening walu nata té pamekas I Déwa. Kadiang punapa kita dateng? Peparek lawan sira Hyang Ibunda. Nah. Ora kena. Nah, kéngkén I Déwa né gegésonan mai nangkil ring jang manira. Matur ané jani. Oh, kempah ulun Paduka Betari. Ya. Sigra batik inganika pedek ring jang Pakulun Betari. Amrih luir wara nugraha. Apa? Wakening manas tapa sae sira iki batik inganika Betari. Ya. Nana. Walu nata kelekan. Yan dadia Hyang Ibunda maweruh apa yata marmitanian sarat ri sajeroning acan. Lamakaning sida kita ngawi ruk ikanang jagat Kediri Raja. Ora kena. Oh, hamba kulut. Mapan sira batik ikendika anu. Putri Sinunggal ngarania. Kawang salakena ri sigra gigi wulan. Riwus anu ngalaki rabi maring jagat Kediri. Iku mitanya. Sungkau sekel marang idep Pakulun Paduka Mayang. Nah. Anak, walu nata pakita. Yan tuhu samangkana ayuwa pakita sumanangsaya. Mapan Hyang Ibunda bipraya asung warunagraha panugraha. Yatna, yatna pakita. Bawa kaning ulun. Anana wene. Inaranan. Panca Durga amrih sira batik ing kene kemetu kuda ada ini. Ampun, Paduka Betari. Riwus pakulun lugrah ri sira iki. Lah lugrah pakulun Paduka Betari. Alunguh maring parahyangan ring linggih pakulun Betari. Ing ulun mamit ring jang pakalih. Angrogaken wirkenang jagat Kediri Raja pakulun Betari. Iya. Anak. Mapan riwus sira Hyang Ibunda Waruna Graha Panugraha. Hyang Ibunda wipraya malunguh maring Kahyangan Dalem. Enak pakulun Betari, langkung aksara. Suksmaning ulun bakti ulun ijang pakulun Betari. Ratu, sinampura wantah suksmaning manah sané katur. Durus Ratu mayoga, titiang usul mapamit sané mangkin Ratu. Para watek-wateking rencangku prasama. Para wateking adesti neluh anrancana. Mangkana juga liak. Mapan Hyang Ibunda sampun mauwah panugraha. Kénak pagita prasama. Tut kuri lampah sira Hyang Ibunda. Rengenakena para rencangku sedaya kabeh. Nah, sisi riwus sing ulun paweh di panugranan tinaran Panca Durga ya, ya, ya. Nah, Nyai suba masih lan suba pica panugrahan Panca Durga sing ada lé. Nah, prasama mangkat kita maring madyaning sétra yatma. Nah, ané jani rehan pangliakan Nyainé, nyatur des. Di pemutané, ada di pempatané, Nyai, ngereh nyén lu. Nah, matur pada kita mangkiring sira ipun riki. Matur ané jani buin cepok ring Ida Hyang Betari, ngiring apa sing? Lautang. Anu dong, ngiring. Cutet ngiring sisiané makasami, ngiring ngereh sané mangkin Ratu. Nah, watang yang betul kita bersama mangkin. Umut ri sira ibunda iki. Mampan sampun dini, dini di Bado, dini di sétrané, di Jaban Pura Dalem. Jani suba ngereh. Loh, lugraha ya mangkin. Iya. Nah, jani suba siaga ya déwék Nyainé, panugrahan suba Nyai kicén. Nah, pang kéto, pang kéto suba Nyai lo. Tambahan bo Nyainé lo. Édéngan, édéngan kebisan Nyainé jani. Ipun adi pasisiané pang kéto suba. Nah, kéto suba Nyai. Nyai mlajah liak ring Ida Hyang Betari. Oh, itu mangkin astaweri. Waduh, kemakian. Kéto jaga. Oh. Ngendi buta kita ngungsi. Iswara yatus petak yatus petak. Nah, pang kéto pang kéto suba luh. Pada mangarep. Selep-selepan layah nyainé luh. Gambahan-gambahan bau nyainé. Siwa Dwaraja. Oh. Pada tengkleng lengan batis nyainé. Ah, pang kéto suba luh. Berhenti! Loh, murti akan noyak teka wisésan teka murti. Mana dia? Aduh. Ya, mancawan. Angin. Yo, ayo, ayo, ingal-ingal, nanya ingalin. Oh. Kinalangan.